Kalau kita perhati, kita tengok sejarah lampau. Sejarah lampau ni makna sejarah di kalangan ahli kitab. Mereka yang menganut Yahudi, mereka yang menganut agama Nasara. Allah sebutkan dalam surah Al-Baqarah ayat 75, afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Apakah kamu wahai Muhammad masih mengharapkan mereka beriman padamu? Ni Allah tanya Nabi Muhammad. Allah nak tunjuk kat Nabi, apakah kamu wahai Muhammad masih mengharapkan mereka ahli-ahli kitab tu beriman padamu, sedangkan segolongan daripada mereka mendengar firman Allah lalu mereka mengubahnya setelah mereka memahami sedang mereka mengetahui. Allah nak cerita tentang Yahudi Nasara ni. Allah nak habaq dekat Rasulullah, depa ni bukan kata tak faham ayat Quran. Depa ni bukan kata tak tahu ayat Quran. Depa dengar kalam Allah, depa faham kalam Allah. Tapi tetap dalam masa yang sama mereka ingkar, mereka menolak kebenaran tersebut. Yang ni kalau kita perhati apa yang dilakukan oleh ulama-ulama Yahudi dan juga Nasara. Dalam surah An-Nisa ayat 46 Allah sebut, minal ladzina hadu yuharrifuna al-kalima 'an mawadhi'ih wa yaquluna sami'na wa 'asayna wasma' ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fid din. Di kalangan orang-orang Yahudi, mereka mengubah perkataan dari tempat-tempatnya. Mereka berkata kami mendengar, tapi yang sebenarnya kami tak mau nak ikut. Kami dengar, tapi kami tak mau ikut. Dan mereka mengatakan dengarlah, sedang kamu sebenarnya tidak mendengar apa-apa. Dan mereka mengatakan ra'ina dengan memutar-mutar lidahnya dan mencela agama. Jadi di sini ayat ni kalau kita perhati tengok, menjelaskan tentang bagaimana beraninya ulama-ulama Yahudi, ulama-ulama Nasara, mereka mengubah kitab Injil daripada asal dia. Mereka mengubah kitab Taurat daripada asalnya. Mereka mengubah, mengadjust, kita kata dengan cita rasa mereka. Kalau dari sudut perlakuan, mereka kata ni kami menambah baik, kami bagi jadi lagi elok, lagi bagus, lagi mudah, lagi sesuai dengan peredaran zaman. Tapi yang sebenarnya mereka mengubah hukum-hukum Allah. Allah letakkan dalam syariat Taurat sekian. Allah meletakkan dalam syariat Nasara, Injil sekian. Tapi mereka mengubahnya. Dan kalau kita fikir dengan akal kita, layakkah kita ni yang berstatus sebagai makhluk? Allah lah yang bagi ilmu pada kita, Allah lah yang bagi kepandaian pada kita. Layakkah untuk kita campur tangan dalam mengubah agama Allah? Allah dah letak dah syariat dia macam ni, kita pandai-pandai pergi ubah, kata tak sesuai dengan zaman. Yang kami buat ni lagi sesuai dengan zaman. Apakah itu makna dia? Kita kata kekurangan Allah yang demikian, kita nak tambah baik pula kekurangan Allah. Ini apa yang dilakukan oleh mereka di kalangan ulama daripada golongan Yahudi dan juga golongan Nasara. Dalam surah Al-Baqarah ayat 146 Allah menyebut, alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumunal haqq wa hum ya'lamun. Orang-orang yang diberikan kitab kepada mereka mengenalnya, mereka mengenal Nabi Muhammad seperti mereka mengenal anak-anak mereka sendiri. Dan sesungguhnya sebahagian di antara mereka menyembunyikan kebenaran sedang mereka mengetahui. Bagi ahli kitab, orang-orang Yahudi, orang-orang Nasara, sebelum diangkat Nabi Muhammad menjadi Rasul, yang sebenarnya mereka tahu dah akan ada di zaman mereka kedatangan seorang Rasul, Rasul yang penghabisan. Jadi mereka kenal Nabi Muhammad ni, mereka tahu tanda-tanda kenabian tu macam mana. Nabi ni daripada keluarga hak ni, sekian tanda dia.
Allah cerita dah kepada ahli kitab ni bagaimana sifat-sifat kerasulan ini. Tapi bila Rasulullah bila Allah angkat Nabi Muhammad menjadi Rasul, mereka menolak. Sebahagian daripada ahli kitab menolak. Tak mau nak terima kerasulan Nabi Muhammad. Sedangkan mereka mengetahui itulah kebenaran. Jadi di sini para hadirin, kalau kita perhati, takburnya golongan ahli kitab ni. Yang ni yang mana kalau kita tengok perangai ni sama macam iblis lah. Bila Allah perintahkan kepada malaikat untuk sujud kepada Nabi Adam, para malaikat sujud. Tapi yang iblis, dia enggan, dia engkar. Bila ditanya, iblis kata apa? Engkau ya Allah jadikan aku daripada api, engkau jadikan dia Nabi Adam tu daripada tanah. Aku lagi baik daripada Adam. Maka kerana itu iblis tak mau nak sujud pada Adam. Bongkok dan takburnya iblis. Demikian juga bongkok dan takburnya ulama-ulama Yahudi, ulama-ulama Nasara, walaupun mereka mengetahui akan datang Rasul di akhir zaman itu, tapi tetap mereka menolak. Tak mau nak terima walaupun perkara itu disebut dalam kitab-kitab mereka. Jadi di sini kalau kita perhati, yang menyelewengkan agama, yang mengubah agama, yang menyebabkan Nasara itu Allah tolak, Yahudi itu Allah tolak, adalah penyelewengan-penyelewengan yang dilakukan oleh cerdik pandai mereka, ulama-ulama mereka. Mereka ni lah yang mengubah hukum-hukum Taurat, hukum-hukum Injil. Jadi di sini juga kita kata para hadirin, peringatan kita sebagai umat Islam kena ambil berat. Sebab yang ni, kisah sejarah ini, dia akan berulang dan senantiasa berulang. Kalau di zaman dulu ahli kitab menyelewengkan ajaran-ajaran mereka, dan bukan satu perkara yang mustahil, malah memang telah berlaku di zaman kita sekarang, bagaimana ustaz-ustaz yang beragama Islam ini, ulama-ulama Islam ini menyelewengkan juga ajaran-ajaran Islam dengan berbagai-bagai macam alasan dan hujah, yang mana dari sudut penampilan, dari sudut luaran kita nampak, oh betul no, macam mereka kata, sungguh no, macam ustaz ni kata betul juga, masuk akal juga. Tapi yang sebenarnya di situlah kita kata racun-racun yang menyebabkan kita tergolong dalam golongan yang sesat. Jadi kalau kita perhati, jika kita telah mengetahui kebenaran, kita dah tahu kebenaran, kita nampak kebenaran, tapi kita selewengkan kebenaran tersebut, kita sembunyikan kebenaran tersebut, terimalah laknat Allah. Terimalah laknat daripada sekalian makhluk ke atas mereka yang melakukan, kita kata, dosa-dosa yang macam ni. Dalam surah Al-Baqarah ayat 159 Allah berfirman, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan apa yang telah kami turunkan berupa keterangan-keterangan yang jelas dan petunjuk, setelah kami terangkannya pada manusia dalam Alkitab, maka mereka itu dilaknat oleh Allah dan dilaknat oleh semua makhluk yang dapat melaknat. Jadi makna Allah sebut mereka-mereka yang menyembunyikan apa yang Allah turunkan dalam kitab. Dalam sama ada dalam kitab Taurat, kitab Injil, ulama-ulama tu sembunyikan kebenaran. Dalam Al-Quran Allah turunkan kebenaran, tapi ulama-ulama ni sembunyikan kebenaran tersebut. Maka mereka itu akan dilaknat oleh Allah dan dilaknat oleh semua makhluk-makhluk yang boleh melaknat. Dalam surah Al-Baqarah ayat 174 hingga 176 Allah berfirman yang mana bermaksud, sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan apa yang telah diturunkan Allah dari Alkitab dan mereka menjualnya dengan harga yang sikit, mereka itu sebenarnya tidak menelan ke dalam perutnya melainkan api. Dan Allah tidak akan berbicara dengan mereka pada hari kiamat
Allah tidak akan mensucikan mereka dan bagi mereka siksa yang pedih. Mereka itulah orang-orang yang membeli kesesatan dengan petunjuk dan mereka membeli siksa dengan keampunan. Maka alangkah sabarnya mereka terhadap api neraka. Yang demikian itu adalah kerana Allah telah menurunkan kitab dengan membawa kebenaran, dan sesungguhnya orang-orang yang berselisih tentang kebenaran Alkitab itu benar-benar dalam penyimpangan yang jauh. Beratlah kita kata ayat ni. Dalam ayat ni, bila Allah sebut orang-orang yang menyembunyikan kebenaran yang telah Allah turunkan dalam kitab, bukanlah ayat ni tuju dekat kita kata golongan ustaz-ustaz, ulama-ulama saja, dak. Tapi kalau kita sendiri pun, macam saya kata, bila kita mengetahui kebenaran tapi kita sembunyikan kebenaran tersebut, bila kita mengetahui kebenaran tapi kita selewengkan kebenaran tersebut, kena jugalah dekat kita kalau kita buat perkara yang sama. Dan bagi mereka yang menyembunyikan kebenaran, kita jual kebenaran tu dengan harga yang murah. Kita tutup kebenaran sebab nak dapat kepentingan-kepentingan dunia, nak dapat kesenangan-kesenangan dunia. Maknanya kita jual kebenaran tu dengan harga yang murah, harga yang kita kata tak padan langsung. Dan mereka ini, orang-orang yang sebegini, tidak lain melainkan mereka makan api dalam perut mereka. Allah sebut di akhirat sana nanti, Allah tidak akan berbicara dengan mereka, Allah tidak akan mensucikan mereka, dan bagi mereka siksa yang amat pedih. Orang-orang yang macam ni Allah sebutkan, mereka membeli kesesatan dengan petunjuk. Kita dah dapat petunjuk, tapi kita nak kesesatan tu. Kita jual petunjuk kita untuk nak dapatkan kesesatan. Kita dah dapat petunjuk, kita dah dapat keampunan Allah, tapi dengan keampunan Allah tu kita jual. Kita nak ambil siksa daripada Allah, dosa daripada Allah. Tak cerdik sangatlah apa yang kita buat tu. Maka di sinilah yang mana para hadirin, sebagaimana selalu saya sebut, ilmu itu datang bersama amanah dan tanggungjawab. Kalau tuan-tuan boleh renung, kalau tuan-tuan kita boleh melihat masyarakat di sekeliling kita, dalam banyak-banyak, contohlah saya kata kawasan mata air ini, dalam banyak-banyak penduduk kawasan mata air ni, kita banding tengok berapa ramai yang memakmurkan masjid-masjid, berapa ramai yang menghadiri kelas-kelas ilmu di masjid. Nak dibanding dengan contoh kita kata berapa ramai yang nak terima duit 500 bantuan rakyat satu Malaysia, ataupun berapa ramai yang kita kata kutlah ada majlis jom heboh ke apa, yang majlis-majlis hot syok-syok lah, fun fair dan sebagainya, berapa banyak yang berpusu-pusu ke majlis tersebut. Jadi segelintir saja yang akan datang ke majlis-majlis ilmu, segelintir saja yang akan memakmurkan masjid-masjid Allah. Yang itulah yang kita kata mereka-mereka yang nampak kebenaran. Tapi dalam yang sikit tu juga, berapa banyak yang sanggup mengamalkan kebenaran. Kita belajar ilmu agama tu satu bab, kita kata bagus dah lah. Tapi mai pula tanggungjawab yang kedua, dah kita belajar, berani tak kita nak amal? Sanggup tak kita nak amal kebenaran tersebut? Ataupun kita belajar, tapi lepas tu kita hak ni aku tak boleh nak buat ni, hak ni macam tak sampai seru lagi. Kita belajar kata kena tutup aurat, tapi hak ni payahlah ustaz nak tutup aurat, tak sampai seru lagi, tunggu umur lanjut sikit lah kot baru saya nak tutup aurat. Tak jadi juga cerita dia lagu tu. Kita belajar untuk nak bersedekah, lah ni dok lagi lah kot, lah ni kena buat hak ni dulu, nantilah bila lapang-lapang sikit baru kita sedekah. Kita belajar tapi kita tidak mengamalkan dia, tu kita kata bab yang lain pula. Dan di sini yang saya nak sebutkan, ilmu itu datang bersama amanah dan tanggungjawab. Bila Allah berikan kita ilmu, Allah berikan kepada kita kefahaman tentang Islam, ajaran yang benar itu, dibacakan Al-Quran pada kita, alhamdulillah kita nampak petunjuk dia.
dibacakan hadis Nabi kepada kita, alhamdulillah kita nampak petunjuk dia. Maka petunjuk itu datang bersama amanah dan tanggungjawab. Amanah dia, iaitulah kebenaran tersebut kita kena junjung, kita kena dukung, kita kena amalkan sedaya terbaik yang kita mampu. Dan bukan setakat kita amalkan untuk diri kita, tapi kita kena sebarkan, kita kena sampaikan kebenaran tersebut pada orang lain. Sebab bukan nak bagi kita saja tu hak betul, tapi nak bagi orang lain pun merasai sama kebenaran tersebut. Itu adalah amanah dan tanggungjawab. Tapi kalau kita yang tahu kebenaran tapi kita sembunyikan, kita tak cerita pada orang hak lain, kita tak habaq pada orang hak lain, bila orang tanya kita buat jawapan yang lain, kita tak cerita apa yang betul, maka di sinilah para hadirin kita bimbang. Kita termasuk dalam golongan-golongan yang menyembunyikan kebenaran. Sebab apa kita sembunyikan kebenaran? Sebab untuk nak jaga periuk nasi kita, untuk nak jaga kepentingan-kepentingan peribadi kita, untuk nak jaga kerjaya kita. Kalau kita menyembunyikan kebenaran dengan kita kata alasan-alasan yang demikian, yang ni makna dia kita menjual agama kita dengan harga yang murah. Kita membeli kesesatan itu dengan petunjuk yang kita ada. Maka di sinilah para hadirin perkara yang untuk sama-sama kita renungkan.